cainé. Suradi! Oh, kadén nak sing ngelah kuping, kadén nak bongol, payu ya teka. Héi! Cai Dukuh Suladri. Né jani melang béng-béngang kuping cainé nak. Waké Dayu Datu teka mai. Mula lakar nyalanang kéngkéné madan sakit atin wakéné. Mapan waké jengah. Ngelah siksa buka ya I Klinyar. Kanti puun muan iané. Kekalahang ban pianak cainé buka I Kusuma Sari. Né jani waké teka mai. Hah. Mula nyadia nangtangin paukudan cainé. Idep kalawaning mati. Waké nyadia. Kéngkén, ngudiang nengil, engsek tangkahé. Yatna, yatna, Guru. Wénten napi niki? Makawinan Dayu nglebonin kegubun titiangé driki ring Gunung Kawi. Mabaos sarwa bangeran, nak wénten napi? Sing dingeh uling tuni. Bongol ci, bongol. Kadén tekan wakéné mai. Mula dot nangtang kesaktian cai. Mapan waké ningeh, tur maning mapan waké nawang. Kéngkén kadi raksa saktin cainé. Né jani Dayu Datu mai teka lakar mabéla, lakar nglawan paukudan cainé. Wah. Né Dayu teka mai mamongol. Ngidem. Lakar nagih ngepek kepatihan ia I Dukuh. Benar. Nah, lautang. Amungkin Dayu Datu ngelah kebisan, amungkin bebuntilan Gusti Ayuné. Lautang. Guru, Guru. Aduh, éngkén, éngkén, Guru. Arang muda bu nyerendeng, serandang serendeng. Kalin ke bang ané gedénan, to mara kecil, cenik, to cenik. Mirip yan kekéné, Dayu. Pas gedé mirip upah éné tampénin Dayu. Mawinan mamongol teka mai ngepet kepatihan I Dukuh Suladri. Ada bin. Mapan waké suba marasa kapin déwék wakéné. To mapana waké mai pudidian. Mapan waké andel. Nah, yan kéto ya boros Dayuné. Nah, antosen. Guru, yatna, yatna pisan. Nyai Dayu Datu. Wah. Antek-antek nengeng matan melotot di matané. Nak mula, né mula jadmana ané gumanti bakti tekéning guron waké. Oh, Nyai matindih. Tindih waké, yadiastun waké mati, waké masadia, masadia tekéning guron. Nah, yén suba kéto petan Nyainé lautang. Om Aji Srendeng. Om Aji Sulamang Geni. Iki Dukuh Suladri. Aminta wan-wan. Alon-alon, alon-alon. Dados kadi mabiayutan iriki wénten napi, Bapa? Mula abahné ya I Dayu Datu teka mai. Nglebonin Gunung Kawi nganggén ngepet kepatihan. Dados né Dayu Datu mriki nglebokin. Nglebon. Mapi-mapi. Milanin to réncang yané, sisian yané, né koné kalahang cening ditu di Pancoran. Saja, Bapa. Dugas ento, né Beli Madé Mudita. Kreremeh ban sisiané Dayu Datu. Mangkin titiang nyelag atur amatya lingsir, jero lingsir. Dayu Datu sampun makaon saking mriki. Sampun melentak mental. Nah. Titiang mapamit jebos. Jaga ngrereh bangkén léak, tiang jebos pamit. Ada-ada dong, raos niku. Ya. Jani kapin dat, bapa ngidih kapin cening Mudita, yawat cening ka Singosari. Tiang bapa. Né cening lakar pragatang bapa dini, upakara pangantén di Gunung Kawi, suud ka kéto, lipetang cening ka Memeling. Ling. Tutugang yasan ka bapan ceningé, sambung itungané kapin désa pakraman, désa adat di Memeling. Inggih, Bapa. Yén kéto ya tetujon bapané, bakal nyangkepang tiang ngajak I Beli Madé Mudita. Né mula misan tiang, jatu karman tiang. Tiang mula sing bakal nulakang bapa. Tiang mula nresnain I Beli Madé Mudita. Demen pesan keneh tiangé ningehang. Né mangkin indik bebantenan upacara banggiang titiang. Tiang sareng kalih. Oh, gitu. Iya, iya, sungguh gitu. Lah, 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 mai. Ngiring, ngiring, ngiring. Oh, ini, ini. Ini loh. Ngiring, Bapa. Beli Madé jalan, Beli. Baik, Bapak Ibu hadirin undangan dan para pecinta seni yang berbahagia, demikianlah penampilan dari drama gong yang sudah dipersembahkan oleh seniman-seniman kita yang sangat luar biasa. Kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk seluruh seniman drama gong lawas yang sudah menampilkan penampilannya yang terbaik pada malam hari ini. Dan selanjutnya kami mohon untuk seluruh pemain drama gong, begitu juga sekaa gong untuk berkenan melakukan sesi foto bersama. Dan kami mengundang Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali atau beliau yang mewakili untuk berkenan untuk berfoto bersama. Dan dari penglingsir Puri Petak dan Puri Pejeng mohon berkenan untuk berfoto bersama dengan seluruh pemain drama gong pada malam hari ini. Dan mungkin kami persilahkan kepada seluruh penabuh untuk bisa bergabung untuk melakukan sesi foto bersama dan silakan mengambil posisi duduk di depan para penari.